Saya harap korang semua sihat-sihat belaka lah. Ada yang tak sihat juga ke, batuk-batuk ke. Sebabnya musim Sal pun sama. Hari ni pun dia batuk sama serentak dengan saya. Tapi alhamdulillah tak sesama lah kalau sesama lagi rimas. Tapi apa pun alhamdulillah kita syukur Allah jumpakan kita dengan AOWC terapi. So ini serius kita bukan sebab nak jual tapi bila kita pakai saya tenang sikit. Dulu kalau batuk memang stres. Sebab apa? Sebab batuk penat kan. Penat kita batuk sampai amal batuk memang teruk-teruk lah. So kalau ada, bila ada benda ni alhamdulillah lega sikit. Lega bukan lega sikit, lega sangat.